Nan dihlak te Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Ya si ahcun zaangfahnak tein kan Bible kan kau hna lai. Genesis kan kau lai. Genesis dal 20 le dal hnih. Genesis dal 20 le dal hnih. Genesis dal 20 le dal hnih caang khat in ka rel lai i caang 11 tiang kha ka rel lai. Genesis dal 20 le dal hnih caang khat in ka van rel lai. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Pathian nih cun a thawh i na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai a ti. A thaizing cu zingka tein Abraham nih a laa kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he ti an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun le a khan kal aa thawh. An i thum ni ah Abraham nih cun cu hmun cu lamhlapi khin a hei hmuh. Cun a sinum pawl cu a thawh hna i, Nannih cu hika an rak um u, khika ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan ra kir ṭhan lai, a ti. Cun Abraham nih khangh thawinak ca ding thing cu Isak kha a phorhter i amah nih mei le nam kha a put hna. Cuticun hmunkhat ah an pahnih cun an kal i um sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun a ti. Abraham nih cun Pathian nih tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a cungin a run auh i Abraham, Abraham tiah a ti. Abraham nih a si, hi ka a kum ko tiah a leh. Cathiang Pathian nawlngeih cu thluachuah hmuhnak a si ti a si lai. Har kan si ti kha tuzan ah hin Jesuh min kan sawm hna. I Genesis 22 kan van relmi ah khan cu hnu tlawmpal ah cun ti Pathian nih a ti Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Bawipa na chimmi bia ka ngai ko. A mak tuk. Abraham thinlung le Bawipa hi zeitluk in dah an i pehtlaih timi kha kan hmuh khawh. Bawipa nih Abraham a ti le cangka in Abraham nih Bawipa cu a leh colh i Bawipa na chimmi bia ka ngai ko. Abraham nih Bawipa nih zeitik ah dah bia a ka ruah te lai? Bawipa nih zeidah a ka chimh lai timi kha zeitluk timhlamhnak in dah a rak hngah timi kan hmuh khawh. Amen. Abraham a ti tikah Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a ti. Khattelei kan chim si ahcun Bawipa na ka chimmi paoh tuah dingah kai tim cia hi. Bawipa na ka chimmi paoh nawl ngeih dingah kai ready hi kai tim cia hi ti kha chim duhnak cu si. Na chimmi bia ka ngai ko tiah a ti. Cu tikah Pathian nih Abraham hi ka chimmi paoh tuah dingah a thinlung a timhlamh ti a hmuh tikah Bawipa nih a van ti ṭhanmi cu Bawipa nih cun a thawh i fapa fapa pakhat lawng te a ti mu. Fapa tampi a ti lo, fapa pahnih a ti lo, fapa pakhat lawng te na ngeihmi Isak na dawtmi ti. Fapa pakhat lawng te na ngeihmi cu hnu ah cun Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai a ti. Abraham Bawipa nih a hneksak dan cu a mak tuk ka ti. Hei tuak hmanh u mu. Fapa pakhat lawng te a ngeihmi chinchap. Cun na fapa na huatmi ti zong a ti rih lo. Na fapa nawl a ngai lomi, na fale lakah chim a ngai lo bikmi kha raithawinak ah na khangh lai a ti lo. Fapa pakhat na ngeihmi te Isak na dawtmi a ti kha mu philh hlah u. Na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khan na khangh lai tiah a ti. Van tuak hmanh u. Hlaw ti zong si rih lo. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha hlaw ti zong si lo. Na inn in ṭhawl ti zong si lo. Bawipa bia rami cu na khangh lai ti bak si. Tuzan ah hin a ngai lo ngai lo in Abraham dirhmun ah nu le pa vialte van i chia ve u tiah Jesuh min kan sawm ta hna. Atu ka chim cuahmah lio ah hin kan pale vialte hna Abraham dirhmun ah van i chia ta ve tuah. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi, na dawt tukmi na fapa khi Bawipa nih khang in fial sehlaw nei timlam kho hnga maw? Abraham dirhmun ah van i chia hmanh. Cu ka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak na khangh lai ti. A thaizing cu ti zingka tein Abraham nih a la kha a dan a dan i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Bawipa aw a theih le cangka in Bawipa bia a sin i a rat le cangka in Nawl ngeih dingah Abraham cu ai timlam colh. Bawipa nih a chawnh le cangka in a thaizing cu a ti. Zingka tein Abraham nih a la kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Thawinak ding ca cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun lei ah khan kal aa thaw ti. An i thum ni ah Abraham nih cun cu hmun cu lam hlapi khin a hei hmuh i cun a sinum pawl cu a thawh hna i nannih cu hika ah hin rak um u, khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i ti kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai ti. Maka khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa he keimah kan va ka ziah tiah cun Bawipa nih na fapa cu na khangh lai a ti caah khin a fapa cu a khangh lai caah a fapa cu a khangh ah a um ti lo va si kaw ka rak kir lai a ti ding si cu mu. A fapa cu a khangh ah a fapa cu a um ti lai lo caah khan amah lawng kha a si cang hnga le amah lawng kha a rak kir dingmi cu si hnga i fapa ka fapa hi Pathian biak awkah kan va kal lai i nan sinah ka rak kir lai a ti maw kan rak kir lai a ti dah? Kan rak kir lai a ti, ka rak kir lai ti lo kha. Bawipa nih na fapa kha lawng sal a fapa kha ai tel ṭhiamṭhiam. I hi lio ah Abraham nih zumhnak bia a phuan timi kan hmuh khawh. Abraham nih Pathian kha a zumh i Isak hi Bawipa nih hin thihter hmanh sehlaw thihnak in a thawhter khawh ṭhiamṭhiam ti kha a zumh caah khan ka rak kir lai ti loin kan rak kir lai ti a tinak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A thih hmanh ah Bawipa nih a nunter khawh ṭhan ti kha a zumh caah khan ka rak kir lai ti loin kan rak kir lai tiah a ti. Cun Abraham nih khanghthawinak ca ding thing cu Isak kha a phorhter i amah nih mei le nam kha a put hna. Cuticun hmunkhat ah an pahnih cu an kal ti. Isak nih khan a pa, ka pa, tiah a ti. A pa nih cun hawi ka fapa tiah a leh. Isak nih cun mei le thing cu an um sihmanhsehlaw khanghthawinak ca ding tuufa tah tiah a ti. Abraham nih cun Bawipa nih a khaan te ko lai ka fapa tiah a leh i cuticun an pahnih cun hmunkhat te an kal lengmang kha zoh hmanh u. Isak nih khan a pa kha timi cu ka pa mei le thing cu an um i tuufa tah khuazei ah dah um ti a ti lo khan Abraham nih a fapa kha lehmi cu Bawipa nih a khan te ko lai tiah ti bia kan hal ta hna la. Kha lo khan Bawipa nih a khang cang maw? A khang cang maw? Zeitel hmuh awk in a um rih maw? Um rih hlah. Sinain Abraham nih zeidah a chim? Bawipa nih a khaan te ko lai tiah a ti. Kha zumhnak in mu Bawipa nih a khaan te ko lai tiah a ti. Zumhnak timi cu a um ko ti kan hngalh, kan mit nih a hmuh rih lomi kha si cu. Zumhnak kan timi cu Bawipa nih a chiah cang ti cu kan hngalh. Nain cu a chiah cangmi tu cu kan mit nih a hmu rih lo. Khakha zumhnak kan timi cu si. I Bawipa nih a khan te ko lai tiah a leh i cuticun an pahnih in hmun khat ah cun an kal lengmang ti. Bawipa nih a chimmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah, a fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah a chiah. Cun ka thah lai tiah nam a vut i lak ah khin Bawipa vancungmi nih vancung in a run auh i Abraham, Abraham tiah a ti. Abraham nih a si hika hin ka um ko tiah a leh. Ka Bawipa nawl kha a ngai taktak timi kan hmuh khawh. Abraham nih Bawipa nih a fialmi kha a tuah taktak timi kha kan hmuh khawh. Mu. I zei ruang ah dah khat tluk in Bawipa nawl ngeih dingah Bawipa nih a chimmi tuah dingah khat tluk in a ral a ṭhat ti si ahcun Abraham a zumhnak cu a fapa um loin fapa a petu Pathian cungah um caah tu Pathian cungah um lo i pekmi chawva pekmi thilri ah na chiah sia kho men. Cucaah cun tuzan ah Jesuh min kan sawm hna pakhatnak ah kan sin hau si ti kha Jesuh min kan sawm hna. Cun a pahnihnak ah zeidah chim ka duh ti si ahcun Abraham nih hin a fapa Isak nak hmanh in zeidah biapi deuh a chiah timi um. A fapa a dawt tukmi a fapa ngaihchunhnak hmanh in Abraham nih biapi deuh ah a chiahmi cu Bawipa sin a rami bia kha si. Abraham nih cun a fapa Isak nak hmanh in Bawipa sin a rami bia kha biapi deuh ah a chiah. Nihin ah hin kan nunnak ah a biapi bikmi cu kan nupi le kan va le kan fale zong an si rih lo. Kan nunnak ah a biapi bik ah kan chiah dingmi cu Pathian bia hi si. Amen. Na nunnak ah a biapi bik ah ṭha si ko seh. Abraham nih cu a fapa ngaihchun a dawt tukmi nak hmanh in Pathian sin a rami kha biapi deuh a chia. Cucaah cun pei raithawinak a pekchanh khawh cu. Bia i hal. Zeidah na nunnak biapi bik ah na chiah? Chawva ma na chiah? Na nunnak a biapi bikmi hi na chawva si maw? Na nunnak a biapi bik na va si maw? Na nunnak a biapi bik na fapa si maw? Na nunnak a biapi bik na fanu si sual maw? Na nunnak a biapi bik na nupi si sual maw? Tuzan ah Jesuh min in thazaang pek kan duhmi cu kan nunnak ah a biapi bik ah kan chiah dingmi cu Pathian bia lawnglawng hi si ti hi tuzan zongah nan sinah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah Abraham nih cun Bawipa he ai pehtlaihnak kha a fapa nih a fapa a dawtnak nih khan a rawhter lo. Ka chim rih la mu. Abraham cu Bawipa he ai pehtlaihnak kha a fapa nih a fapa a dawtnak nih khan hna a hnawhter lo. Bawipa nawl kha a ngai ṭhiamṭhiam. A mak tuk. Na zumhnak hi petu Pathian cungah na chiah ahcun an pekmi an lakpiak hmanh ah khan Bawipa kai lawm tuk na ti khawh lai. Zei ruangah? A ṭha deuhmi pek a duh ti a ka duh ti kha na hngalh lai caah khan an pek cangmi an lakpiak ṭhan hmanh ah khan nei lawm la. Amen. Sinain na zumhnak kha petu Bawipa cungah na chiah lo i pekmi ah na chiah cu an pekmi kha an lakpiak tikah na vuivai bak la. Tahchunhnak pakhat te tette kan khan hna lai. Kanmah hi thlacam ṭi tawnmi hi suhsi dawr an caw, inn an zuar le inn an zuar le thong 50 dollar thong 60 an miak i state dang ah suhsi an caw. An i dollar thong 50 thong 60 an sung. Cu ahcun an inn le an zuar cang fawn. Mah khan kei nih a ngaihchia rua lai tiah ka ruah caah khan hnemh dingah phone chawnh kai tim. Phone ka chawnh i hallelujah a van ka ti. Ka khuaruahhar tuk. Zeitin dah ka chawnh hnga ka ti. Kha ka nu le nan tlamtling ko lo maw ka van ti i kan tlamtling tuk ka ti kha na ngaihchia hlah. Susi dawr an i ting ti ka theih caah ka lung a nuam tuk lo ee tiah ka ti. Amah nih van ka lehmi cu ah an kan ting bak kan lawmh nang ka khat a ti. Kai lawm tuk le Bawipa kan susi dawr a kan ting caah hin Bawipa kai lawm tuk zei ruangah a kan ting mi nak a ṭha deuhmi pek na kan duh Bawipa kai lawm tuk na min thang ṭha si ko seh ka ti le pei lawmhnak ka chim cu ti. Ya ya ka ruahnak bantuk a rak si ṭung lo. A zumhnak hi pekmi ah si loin thluachuah ah si loin petu Pathian cungah pei a rak chiah zirziar ko hi timi kha ka hmuh khawh. A rau lo um awk a ṭhat lo caah an rak i ṭhial i a rau lo Bawipa nih an rak cawkmi nain a ṭha deuhmi dawr kha cawk hau lo ten Bawipa nih pek hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin na zumhnak hi pekmi ah si loin petu Pathian cung na chiah cun an pekmi an lakpiak ṭhan man ah hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh na ti khawh lai. Job bantukin Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan Pathian min cu thangṭhat si ko seh na ti khawh la amen. Sinain an pekmi kha sorry na zumhnak kha petu Pathian ah na chiah lo i pekmi ah na chiah sual ahcun lakpiak na si tikah pumh zong na huam ti la lo. Thlacam hmanh na huam ti la lo. Na lung a rawk la le. I check hna usih tuzan ah. Abraham nih cun a dawt tukmi a fapa ngeihchunh kha Bawipa a pek ngam. A pek ngam. A pek ngam caah Bawipa nih a pek ṭhan ve. Amen. Philh hlah u. Kan pek ngam zat in Bawipa nih a kan pek ṭhan ti philh hlah u. Amen. Kan zumh ngam zat in Bawipa ai phuang ti philh hlah u. Kan pek ngam zat a kan pek ṭhan. Atu ah hin tahchunhnak ah thawhlawm zakhat pek na ngamh maw? Na ngamh ahcun pe. Na ngamh zat na pek ngam zat in Bawipa nih an pek ṭhan ko la. Amen. Kan zumh ngam zat in Bawipa cu ai phuang. Kan pek ngam zat a kan pe ṭhan khotu, a kan pe ngamtu Pathian a si philh hlah u. Pakhat te Bawipa nih a ka onh cah ka khan lai. Atu hi Crusade ah a voi khatnak atu ka khan dingmi a voi khatnak tete ka khan si lai. Mah hlan cu Bawipa nih a konh lo caah ka khang lo. Atu hi a voi hnihnak a ka onh a si. A voi khatnak cu thlacamnak tlang ummi ka u ka nau sin lawngah a ka onh. Atu hi a voi hnihnak nan sinah a ka onh. I Bawipa nih tuchun ah khan ka chim la ka van ti le tuchun ah khan ka van khan lai ka ti ah khan na tuhmi na zun la timi ka van khan khawh khan ka khan lai ka van ti lo khan Bawipa nih mah kha cu khang rih hlah zan ah na khan te lai i mah allergic kong tu kha khang a ka ti caah khan allergic tu kha ka van khan ṭhan nak si tuzan ah mi cu Bawipa nih tuzan ah na khan la ka ti caah ka khan lai Bawipa tu nih sunparnak co lai amen. Cucu zeidah a si ti si ahcun nikum 2022 ah khan kannih nupa hi mah thlacamnak tlang khi cu 2016 ka phan cang nain hiti um taktak kan um cu pasal ka neih hnu 2020 September ah pasal ka nei i September October November tu ah khin khuasak ding tun va um ding tun cun kan i ṭhial i 20 a si 21 22 nikum ah khan si mah lio ah cun kan unaupa thlacamnak tlang ah ni 40 a voi hnihnak inn ah voikhat a rak ul cang i a voi hnihnak thlacamnak tlang ah rawl a rak ul. A rak ul i a kan daw ngai, kanmah zong nih kan hei dawt ngai. A ul i mah a ulh cuahmah lio ahcun rawl ulmi khi ka phone ah khin an min a um dih, thlacamnak tlang ummi vialte an min um dih i cun an min te hin te thla ka campiak peng hna. Voikhat cu mah an min i thla ka van cam lio cuahmah ah khan Bawipa sinin bia a rak ra. I Bawipa sinin bia rak rami cu kum khat chung mahi ka fapa hi a inn man nan pek piak la ti a ra. Kum khat chung thla khat si lo mu. Kum khat chung a inn man nan pek piak la ti kha Bawipa bia ra i na cohlang maw tiah rak ka hloh law ka lau tuk ah hin ka khuasik saisem zong a chuak dih. Zia Bawipa mirum deuh na fial hna lo, tangka a ngei deuhmi na fial hna lo. Zei ruangah kannih cu volunteer in ai pemi kan si hi thlacamnak tlang ah hin lahkhah loin kan nupa in lahkhah loin ai pumpemi kan si. Ya lahkhah eimi le hi tluk in ar in a tuahmi suhsi a tuahmi rian ṭha ṭha a tlaimi chimh loin zia kanmah cu kum khat chung a inn man pek cu na kan fial tiah ka ti. Mah lio cun Bawipa bia ka sinah rami cu ka sal ka mi Elijah kha Zarephath nuhmeinu sinah ka thlah lo mei? Amah cawmtu dingah mirum nawl ka pek hna. Voi khat ei te lawng a ngei i kan ei dih cun kan thi ko lai a timi nu sinah pei ka thlah kha. Zei ruang dah ka thlah? Hi nu nih cun ka chimmi hi a tuah lai i a ngaih lai ti kha ka hngalh ca pei kha nu sinah ka thlah cu. Ti kha Bawipa bia ka sinah ra. Amen ka ti. Ka cohlang kho hlei lo. Cu tluk Bawipa aw na bu ka cohlang kho hlei lo. A thaizing a kip tuah khan kan pa kha ka chimh ve. I kan pa nih a ka timi cu a lau tuk le thla khat ca maw kum khat ca a ka ti. Ka daw thla khat ca si lo kum khat ca ti ti le ah cam ṭhan cam ṭhan ka dawt cam ṭhan thla khat ca si lo ti a ka ti. Thla khat ca si lo kum khat ca ti ko ti. Ah, kan ngeihmi cu Bawipa nih a theih ko na na ka ti. Eh, kan ngeihmi cu Bawipa nih a theih ko na a ka ti. A ka lehmi tu cu cam law a ka ti. Bawipa aw bak Bawipa bia bak a si ko ahcun kannih kan rian cu eh ti i tuah ding kha a si ko ee tiah a ka leh. Kai lawm tuk ve. Ka cam i ni 40 ulh cu mu. Ni 40 tiang ka cam. Ni 40 tiang ka cam i ni 40 ai lim bak ahcun Bawipa nih bia ka ruah ṭhan. Ka nawl na ngai lai maw? Na pek ngam zat hi kan pek khawh dawkaw a ka ti. Ka fanu, na pek ngam zat hi kan pek khawh dawkaw. Ka nawl na ngai lai maw? Ti kha si ko, a ra ṭhanmi cu. Mah kan ah ah siseh ka ti. I cucu kan van i dap i mah lio ahcun mu a dihlak a si ko. Kan ngeimi dihlak bak a si ko. Kha khan kan pa nih kha zei paoh si ti le check a ṭial. Check in a ṭial. Bawipa zeizah dah si lai? Kum khat ca cu ka ti dollar thong hra a ka ti. Bawipa nih. Kei cu zeitindah mi inn man cu ka theih khawh la? Kum khat ca cun Bawipa zeizah dah si lai ka ti Bawipa nih dollar thong hra a si lai a ka ti. E kan ti kan pa nih check ah dollar thong hra cu a ṭial. Ka va auh ni 40 ai lim ka ti si. Ka va auh i ka timi cu kha ka ti. Kanmah nupa zong nih kan i pekmi si lo ee tiah ka ti. Bawipa nih a ka chawnh i kanmah hmang tu in Bawipa nih kum khat ca nih in man an pek piak ee tiah ka ti. Le a lak i a mitthli tla thluahmah. A timi cu ka fapa na si na inn man hi keimah nih kan liam piak lai tiah a ka chawnh ti. Ti cu a fa hi a thla te lawng si. A fa a thla te lawng a simi bak a kal ta a rak si rih. Nau an nu hi a ngeih ta thlen hnih ma si la thla khat dek si la. Cu bak cu a van kal tak thlacamnak tlang ah rawl ulh ni sawm le thla rak cammi si. Ka fapa na lungre thei hlah. Kei ti man mei man pek ding si e ti. Ka bank ah zan hnih a um a ka ti mu zali a um a ka ti dek. Atu bak hi na kan pekmi hi Bawipa nih nanmah hmang a ka pekmi hi ka bank a ka run lai cu tucun atu hi in man ka pek lai e tiah a ti. Kha a si cun bia kan hal tuah la ka ti. A si cun Bawipa nih thonghra kum khat ca timi hi a zo ne maw a za ne maw ka ti. Le a ka timi cu a za ti kan ni kan i man fak tuk lo dollar thong khat a tling deuh lo e ti. Ziriat le tlawmpal a si. A kuat ṭih bak a si. Kum khat ca kan thong hlei nih ka a kuat ṭih bak si mu. E a kha Bawipa nih an pek ka ti. E amah zong kha ai lawm tuk ve mu Bawipa nih a ka pek ti. Mah cun kan van pek dih Bawipa nawl kan van ngeih bakin kan nupa hin lawmhnak le daihnak kan khat. A um i tukum January ah hin innchung khukhar pakhat nih crusade in ka sawm. Tukum ah hin le zarh khat zong caan ka pe kho hna lo. Zan li maw zan nga te caan ka va pek hna. Ka va kal i family pakhat te cu an si cu mu. Ka va kal i a ka sawmtu cu family pakhat an si i an pawngkam ummi cu dawng li dawng nga cun um ve. An sawm ve hna an rak ra ve. Ka tuah i tlun lai nih khan check kha an rak ka ṭial piak i cabawm te an pek kha hi na rak phak ti dinnak le ni air ticket man te salai tiah an ka ti la kei nih khan ah pek zong hau lo cu ti in family sa ka zaang am fak tuk ve le ti pek zong hau lo cu ti ah air ticket man te do si cu vei lak ko ti an ti tikah khan e ka ti le kei lak ka tlung le kei hi ka dai thlang pa a samh zong ka samh lo a zoh zong ka zoh lo ka ta khan cabuai cungah check an chiahmi te cu kai chiah i ka van kau cu ka van samh cu dollar thong hra kan rak ka pek. Family pakhat ten si ka zoh i one two three four ka van rel i ah ya yam he an i palh hnga maw ka ti ka chawnh hna mu an i palh la ti ka phan ca ti bank i ka ṭheh la na khan kha zeitindah si thong hra si ka ti oh ti na rat lo zong kan thin pek ding ah Bawipa nih a chiah diam cang an ti kan van tun la ka ti lio Bawipa hi kan zumh ngam zat in rian a ṭuan. A biapimi tu cu Bawipa nih Jesuh Khrih min in nan sinah tette khan ka duh. Cucaah cun tuzan hna, cucaah cun tuzan ah hi ka tonmi chung ten tette kan khan hna. Pahnihnak ah Bawipa nih tette khan a konh. Keimah caah cun mu pasal ṭha tuk Pathian a ṭihzahmi Bawipa nawl a ngaimi pasal a ka pek. I kan i um ah hin ka pasal hi zung rian a ṭuan cang. I Bawipa zaangfahnak in inn te in zung hmanh ah mu zung hmanh si lo inn in Bawipa nih a zaangfah le cheu cu COVID ruang hrimhrim ah khin inn in ṭuan mi an um le anih cu hi COVID hlan hrimhrim hin Bawipa nih zaangfah inn in ṭuan khawhnak nawl te khi Bawipa nih a pek caah inn in rian a ṭuan computer in ti ṭhut hmun in ti ko sih mu mah in Bawipa nih zaangfah a lahkhah zong a rak ṭha i kan i um zung rian a ṭuan hnu piah kan i um kan i um i cu kan i um hnu cun thlacamnak tlang ah kan um i thlacamnak tlang an zung rian a ṭuan rih le kan ni nih cu Bawipa a ṭha tuk kan ti a ruang cu thlacamnak tlang cu paruk in pasarih tiang i pum si cu ani rian cu pariat in zanlei panga tiang si le a ṭuan kho tuk zung kai hau lo cu tlang cung na ṭuan khawh cu a zung zung khan pakhat kha pastor nu nih khan kan nih kan thlacamnak tlang cu inn sakmi ka um tuk lo le ti mobile home dawh dawh mi inn khi si cu kan pastor nu hmanh hi ti vai ṭeih in a um bal lo ti kum 76 a si cang i ṭeih in a um bal lo cu mobile home dawh dawh mi inn tiah cun an daw i hun mi te khi si atu tiang hi um ko Korea nu nih lekpong ah ṭeih in kan sak piak lai i na um lai tiah a rak ti hmanh ah hi ka hin Bawipa nih a ka lak kan lak te lai a ka ti caah khoika hmanh kum kho lo ee vancung ah pei sui inn sakmi lungvar sakmi inn cu ka hmuh te lai cu ka cum pei ka um te lai cu tiah a ti a duh bal lo Korea nih a zumhnak le Bawipa nawl a ngaihnak le ai bochanmi an hmuh tuk tikah khin mirum tam tuk an um cu mu Korea cu an rak ra i thlacamnak tlang khin a hlat tuk lo lek a um. Mah ahcun ṭei in dot hnih sang tak na ṭha takmi na duh le dot khat kan i sak piak lai ee tiah minung pahnih pathum nih an ti nain Khika ah khin inn ṭha tuk ka um te ko lai ee. Bawipa nih hika hin kan lak te la a ka ti caah hin Bawipa nih a ka lak tiang ka um lai. Korea ram zong ka kir ti la lo a ti. Le kan umnak hi a dawhdawhmi inn deuh khi si. Ei mah ahcun kan nih nupa zong cu kan um ve lo room pathum te um. Pakhat hi kanmah nupa kan um. Pakhat hi kan pa i a ṭu in kuai a upa um ve. Cun Pakhat ahcun amah cu zung rian a ṭuannak te cu si. Ai keih tuk ka ti ko la cu zung rian a ṭuannak kha mu. Ai keih tuk ti ah khan a caan cu le pariat in zanlei panga tiang cu si le a ṭha tuk e Bawipa nih an pekmi rian bak si ko hih tiah keimah zong nih khin ka ti tawn. A um i 2022 August ti ko si August ah khan Bawipa nih a zaangfah hoi i a rianṭuannak in cun manager an pek. Manager an pek i manager an pek cun lahkhah kha zatceu ding bak hong kai. Le mah hlan ah cu alah kha ka thei bal lo. Nupi ka si hnu ah khan cun voi khat te a ka piah ve. Manager a van si bak ah khan ka dawt Bawipa na ka zaangfah manager an ka pek e tiah ti na lah kha zeizah ka ti hong na zoh lah ka ti ka zoh i ṭhek an phiat hlan ah khin dollar thong hra ding si ṭhek phiat hlan ah khin mu le cucu Bawipa na konh ca ka chimmi si mu i ṭhek an phiat hlan ah khin dollar thong hra tluk si mission tampi kan thlah kho Bawipa rian tampi kan ṭuan kho ka ti kai lawmh tuk ning cu amah tu kha cu ka capo i ah zei paoh siah Bawipa nih manager an pek le na lahkhah zong a tam tuk le ṭhi si lo le tumbul tal cun na ka cawk hau ka ti la ka timi cu ah cawk piak tuk e ka dawt kan cawk piak tuk la a ka ti mah cun manager an pek te khan ke an zung kip ah khan khualtlawng i ti meeting tuah ding si cang caah khan a zung nih khin khualtlawnnak bek zong an rak kuat chih coffee hrai zong laksawng tampi an rak kuat chih he keimah cu kai lawm tuk caah khan ti bawipa ka pasal na zaangfah ve hi tluk mu anmah rammi lak hmanh ah Laimi te na hei cawisan i manager dirhmun ah na pek. Kai lawm tuk ka ti laksawng an rak pekmi bek le hrai cu ka pumh dih hna i thla ka cam ka mitthli bak tla mu. Manager zarh hnih a ṭuan i a zarh thumnak ah Bawipa nih a chawnh kan pa cu. A zarh thumnak ah Bawipa nih chawnhmi cu na rian vialte kal tak law Bible siang kai ti si. Ya Bawipa Hiti na ti dih cu manager rak na rak pek ka ti. Pek lo lo lawn rak um la pei kan hna a thian tuk hnga cu. Kan kal tak sian deuh hnga cu. Bawipa manager kha rak pe hlah lo lo pei. A kal tak ngam deuh hnga cu. Kha lo cu lahkhah zong a tlawm deuh cu te. Thla khat tel hmanh a ṭuan bih ṭung lo. Zarh hnih te a ṭuan hmanh full hmanh in lahkhah kha kan hmu rih lo mu. Mah ahcun Bawipa nih kaltak cang law Bible siang kai cang ti a ka chimh. A ka chimh i thapek tuk dingmi simi kha minung hi ti December thla tiang van in he ka ti. Le pei ka dawt kan i khon la le Bible siang kainak ah kan hman khawh lai cu. Atu cu zeihmanh kan nei lo cu te tiah ka ti. Nain a ngaihchia ziar ka ti ah khan makhan ah zeipaoh siah ka ti. Tlang ah khan ka va kal i lungkua khan thla ka va cam ṭhan. I thla ka va cam ṭhan tikah khan Bawipa nih khan bia a ka ruah. Bia ka ruahmi cu zia ka nawl ngeih ding tha na pek awk si lo maw timi bak kha Bawipa nih ka chawnh. Bawipa nih van ka chawnh cu kai ngaichih tuk ṭhan le kan pa bak hi ngaihthiam ka hal. Ka ngaithiam, ka ngaithiam ka ti. Mah khan kan nupa ti cun thla kan cam i a rian cu a ap taktak. Ai din taktak. I Kansas ah Miss Western Theological ah atu hi master a kai lio. I ma cu zong cu sianginn a van thok bak in sianginn bawipa nangmah nih na kan fial caah nawl kan ngai i na nawl ngaimi hna cu zeitik hmanh chambau numter bal hna lo nangmah nih na khan ko na khan ko bawipa na khan ko bawipa na khan ko tiah ka au mah khan lungkua ka va kal ṭhan i a siang fi kha pek ding si cang lungkua ka va kal ṭhan lungkua cun thla ka cam bawipa nangmah nih na khan ti ka zumh ko e bawipa kai lawm tuk ka dawt siang a kainak cah hin a Bible siang kainak fi tun ding si cang hi nangmah nih na khan ko na khan ko na khan ti la ti zong ka ti lo kei cu na khan ko ka ti mah khan a mak tuk ning cu mah lungkuan ka rak ṭum i tlawmpal khan ka phone kha ka van zoh ko cu ṭhak tiah a ring i ai ṭhek me sei ma sing ha ka ti zel khi mu zel khi an van ka kuat ko dollar thong nga ka bank a rak lut ah hote men sing ha o ye thong nga zong cu ka bank ah an rak luhter hnga ka ti mah khan zel lawng kha lut hmasa i inn ka va phak ahcun ca an rak kan kuat ar in tuahmi an rak si ar in tuahmi an rak si an ar voikhat an zuarmi i a miakmi chung khan kanmah nupa zong kha dollar thong nga kha a rak kan hrawmh ve mi si mah khan kan pa siangkainak cu kan pek colh khat tak khan Bawipa nih khuaruahhar in a kan cawmnak le a kan zohkhenhnak le a khannak te kha tuzan ah hin nan sinah tette khan ka duh amen cucaah cun Bawipa nawl kan ngeih poah ahcun kan sin i Bawipa bia a rami te hi zumh awk tlak tein kan tuah i nawl kan ngeih ahcun Bawipa nih hin a khan taktak ko ee Pathian nih a khan ko amen a khan rih ko lai amen Thlacamnak tlang ah kan um. Caan kan um i kei hi ka hme tuk. Ka hme tuk caan ka sei a har tuk i keimah kei hruk khawhmi cawk ding ahcun nazi pakhat reng lo khi motor va mongh ding si. Motor va mong ding si kan i manh lo tuk i kan kal kho tawn lo. Online kei ca hin a tlam he tling kho tuk ve bal lo. Saupi kei manh lo ca thil zong khi kan caw kho tuk bal lo i voikhat cu khua pakhat nih crusade in ka sawm. Crusade in ka sawm i kan pa nih khan ah crusade kalnak dingah na thil hi nei hruk ṭhingmi lawng te hi nei hruk le thil kan zaang hnga maw tiah a ka ti. La kei nih khan ah Bawipa nih a khan te ko la va kal ko ning ka tlun lei tu hna herh la kan cawk te la tiah ka ti. Ka va kal i ka va phan i mah cun Bawipa nih a khan taktak nak tete khan ka duh. Inn neitu kha hung crusade a ka rak sawm tuk keimah tia te hi si ve. Kan nakin tlawm te lawng a sang. Ani kha susi tuah min si tangka tampi ngei mi an si. Dawr kal a huam tuk mi si. Shopping mall kal huam tuk mi si. A mit a thi pon a duh zong duh lo zong a mit thit mi paoh kha a rak cawk le tam tuk hi ṭazeih phiuh lo in a rak chiah hna. Phanat zong angki zong ka van phak bak ah khan ka phak thaizing bak ah khan hong a ka ti la a ka luhter cu mu fitting room thil chiahnak khan mehin na duh ma ka ti ka van i rukai za bak si duh ka ti pakhat a van lak ṭhan mehin na duh ma ka ti duh ka ti sut khet khat ban ka loi Bawipa min thang ṭhat si ko. Oh Bawipa kai lawm tuk. Angki na ka cawkpiak, phanat na ka cawkpiak, kai lawm tuk ee. Caan ka pe kho lo. Mu na rian ka ṭuannak caan caan zong ka pe kho lo. Mu nangmah kan dawt tuk ruangah hin na nawl ka ngaih ruangah ka taksa duhnak vialte ka hlawt dih. Sinain nangmah nih na rak khan taktak. Kai hruk dingmi thil tiang, kai za dingmi thil tiang in Bawipa na ka khanpiak caah kai lawm tuk tiah tette ka khan. Chim ka duhmi cu tuzan ah hin kan ca hin Bawipa nih zeizong vialte a rak khan dih ko ee. Kan zumhnak tu hi petu Pathian cungah hin chia hna usih law Pathian bia a rami te hi cu zeidang vialte nan biapi deuh an chia ko hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak ten dir hna usih. Tuzan zongah Bawipa nih a khan ko tiah kan au lai. Amen. Bawipa nih a khan ko. Bawipa nih kan ca a ṭha bikmi a khan ko ti kha Jesuh min kan au hna lai. Nei ready maw au dingah? Kan kau hna lai. Rak ka zul Bawipa nih a khan ko. Bawipa nih a khan ko. Zeizong vialte hi Bawipa nih a khan ko. Bawipa na khan ko. Bawipa na khan ko. Ka caah hin Bawipa na khan ko. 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 Bawipa nih khan ko. Bawipa nih khan ko. Tein. Amen. A um dingah Jesuh nih thluachuah na kan pek. Amen. Bawipa nih a cang. Bawipa nih a cang. Bawipa nih a cang. Jesuh nih a cang. Bawipa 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 nih a cang. Zeitintiah nihin ni kan pekmi hna verse pathum kha hika in pakhat kha hruainak in kan chim lai i hika in dawng kha dawng ta ring lo nan tan ca kha.